Slikkachlek. Slikkachlek. Ydy, mae'n amser treg a chlic. Ydych chi'n iawn yna? Dwi'n barod i wneud tric a chlic. Ydych chi'n barod? Ydych chi'n eistedd ar y carped? Edrychwch. Ydych chi'n cofio? Pwy ydy hwn? Ie, Teddy. Pa sain? Da iawn chi. Pwy ydy hwn? Monkey. Pa sain? Beth mae'n gwneud? Mae'n cymryd. Hop, hop. Da iawn chi. Pa sain? Beth ydy hwn? Pen. Pa sain? P. A beth ydy hwn? Afal. Pa sain? Da iawn chi. Y sain heddi ydy E. Beth yw e? Dwedwch ar fy ôl i E. E, E. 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 E, E. E. Eliffant, trwnc yr eliffant. Gwnewch y symudiad gyda fi. Trwnc yr eliffant. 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 Pa sain? E. Da iawn chi. Nawr, dywedwch y geiriau yma ar fy ôl i. Epa. Enw. Eistedd. Edrych. Mae'n amser syllu ar y ser. Ydych chi'n barod? Bant a ni, dilynwch y bys. Het. Eto. Het. Beth yw i? Het. Barod. Ham. Eto. Ham. Beth yw e? Ham. Barod. Tap. Tap. Beth yw e? Tap. Map. Eto. Map. Beth yw e? Map. Mam. Mam. Pwy yw hon? Ie, mam. Barod? Mat. Eto. Mat. Beth yw e? Mat. Da iawn chi. Nawr, ydy'r bysedd bach yn barod? Ydy'r bysedd yn barod? 1, 2, 3. Beth ydy hwn? Mat.
Pwy ydi hon? Ie, mam. A, m. Beth ydi hwn? Map. A, p. Beth ydi hwn? Tap. T, a, p. Da iawn chi. A dyna ni. Dyna'r sesiwn fach. Ewch ati nawr i ymarfer rhai o'r gweithgareddau ar yr ap. Pob hwyl, pob hwyl. Fel trwnc yr eliffant yn syth ar draws ac o amgylch blant. Fel trwnc yr eliffant yn syth ar draws ac o amgylch blant. Fel trwnc yr eliffant yn syth ar draws ac o amgylch blant. Fel trwnc yr eliffant yn syth ar draws ac o amgylch blant.